Yo kubonana n'uwuserukira twa PNUD hano mu Burundi. Ubu rero twariko tuganira mu migambi PNUD isanzwe ikorana n'ubushikiranganji bw'abakozi n'akazi. Iyo migambi benshi barayizi, ijanye no ku mpinduka ziriko zirakorwa, zitegerezwa gukorwa n'izokorwa mu ntwaro muri ministère, mu bushikiranganji, biraba bica bifata abakozi bose b'igihugu, réforme administrative. Ica kabiri, turavuganye ingene hotezwa imbere igisata c'akazi. Ico naco baragifashamo cane, emploi et travail. Ica gatatu, arico ca nyuma, turavuga ku bintu vyerekeye kwigisha, gukarihiza ubwenge abakozi ba leta, kugira iyo bagiye canke iyo bariko barakora baronke ubumenyi bukwiye, ubuhinga bukwiye, kugira bashobore gukora akazi neza. Ivyo no kugira dushobore gushika aho ribereye, dushobore gushika kw'ihangiro igihugu, ubushikiranganji n'igihugu buba bufise ku vyerekeye umwimbu. Ivyo ntibishoboka mu gihe abakozi badatunganijwe neza ku kazi, ni abakozi batamenya ejo ico bateza, aho bateza gushika n'ingene bateza kuhashika. Dutegerezwa rero kugira imbono y'ingene akazi gahinduka, uburyo akazi n'umunsi gahinduka, kugira dushobore gushika kuri iyo ntambwe. Gahinduka no kuvuga gakomezwa, ibikorwa bitatuma ubuzi butera imbere bikorwe, ibikorwa bikenewe guhinduka bihinduke, ivyo bitatuma akazi gatera imbere bihebwe, ariko bihindurwe mu bikorwa biteza imbere akazi. Ivyo bizova muri ya mpinduka ya réforme administrative twavuga, bizova muri za formation zikorerwa abakozi ku kazi, kugira bakore babona icyo bariko barakora, bazi icyo bariko barakora n'iyo bashobora gushika. Ntibikunda ko umuntu muronka ko umwimbu ahungabanye. Bisaba rero ko iyo ntumbero tuyikorera ko cane, kugira umukozi akore atekaniwe, niho ashobora kwiyumvira, niho ashobora no gutunganiriza abandi. Twavuganye ingene ivyo ibikoresho ku kazi vyoteza imbere, vyoja ku buhinga bwa none, kugira umukozi ashobore gukora neza umwanya ubereye. Twavuze ko ivyifuzo vyinshi vyiza vya nyiricubahiro umukuru w'igihugu cacu biteza kuja mu ngiro ari uko dushizemwo inguvu. Ubu rero tugize Imana, bari basanzwe badufasha, ariko ubu batwemereye kubandanya gushiramo inguvu kugira bashigikire iciyumviro ca nyiricubahiro.